keba. A no efu taki a e gi en, ma na en wan namo sabi san a e gi en gi. Fu poti ape gi mi. Lobi, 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 lobi. Mi de. Hey, te wi o gi sama toli, wi o taki sma sani. Gongosa pikinso. Sani e miti sama, ye. Eh? Sutu gi mi no. Sutu gi mi no. A sani ya. Teki a charger fi yu. Teki a charger fi yu. Kon ede gi mi gawgaw fosi a dede. Sutu so. Tide wi o gi gongosa, tide a team fu na, sutu gi mi na a penti a pen. A team tide na gongosa toli, wan sama e kon lolo san mi o kosi tu. Mi e fufeli tide sonde mi weli. Da ya man disi ya. Mi de, mi de, mi de, mi de, mi de, onfa, onfa, onfa. Enkele kalater mi bo kon live, hè. Ma mi e feri. Apalo. Kii faya kon luku. Andi de. Bia kosi. Mi buta yu. Yu de kpata kpata yu nyan mi. Mun yee tu ai. No e teigi padi. A padi leki na soso neki so. Mun yee tu ai no e teigi padi. A sai de longi o. Na toli fu a potiman e taigi na yu wani towe nyanyan. Mi á man, mi á man libi den model de. Gadu mu luku yu. Ala den a mi namo. Andi de. E musu du, a gei kuma supu no. A gei supu ba kuma piki pesi. Mi wani brasa ya yo. Muya andi tu ede. Anne. Lobi, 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 lobi gi den fan fu mi. Ala dei mi e kon live e kon taki ipi na a live. Tide mi musu meki wan live enke fa mi e si den sama e meki live. Mi o go ede te a langa da mi e taki anga u. Weno. Bika mi e si taki den live de seefi da den e druk te. Mu yeepi u a patu fu mi, a o bon. Ee, yee mi e taki Saamaka, mi a Saamaka. Mi a Saamaka mix. Saka en go na wan wata, na san meki wata kai nen. Lobi gi u pe te u de, den sama di ben go na a show, a ben bun. A ben waka. Mi hopu taki u pasa wan switi masi pasi. Mi dati pasa en, ma a ben kaba switi, switi, switi wan sani no. Fosi i go na a masi pasi, i mus kisi wan bun strak beki. Da te i komoto kon a osu weli weli, a man man gi i wan taa strak wan. Mi dati á feni neks. Oké, baa, i weli anga den baa, i ali ala puu. Langu. A so mi e si den e meki. Den masi pasi uman, fa u dei ben de? Den masi pasi man. Fa fu den man den di á gi uman moni fu go a masi pasi, ma den wani a wooko lai. On fa anga den wan ape? On fa anga den giili wan de? Merci beaucoup. We wani a wooko lai, ma u nái wani gi a moni. U nái wani bai sani gi a uman. Ma we wani, eeye. A moi seeka a wooko lai gi u. A podo fu mi dati ya, mi towe, mami o dede dai. Te go a i wotu kasi. Ai. Den foi. Oho. Da san i du meki den foi, a ná kon den foi. I be musu du wan sani, kande go luku yu, gi a uman moni. Efu kande go luku yu, yeepi a osu seefi. A misi ya, mi abi mi kon akisi. Te wan uman e fon man, ai switi gi mi te. Den uman fu u be sa e fon den man fu u moo, a be o moo bun. U mus bai a Sneisi sleper tok, da we wipi den a den bakalasi ingi en. A kisi moi gili tumisi. Den man den di nái gi uman moni na fufon. Den mu e fowtu, da den taampu a u tapu anga den gaan langa hei susu fu den. Soso lobi, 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 lobi. Tide a dei na gongosa dei, tuwe, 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 di de tuwe. So san i si a wei? Fenu, fenu so, mu ya tuwe. A sa ede longi o. Tide wi o gongosa pikinso, mi kali en gongosa dei tide. Ná tyai ipi gongosa ye. Ma wi o kuutu den sama den di go yuu a moni fu go na a show. Boi, mi ná man oli bendi ye. A kisi moi, Gadu pia. Mi abi fu creëer wan model buku. Te a uman e go a bedi, ma a man no gi en moni omen ten fu kande a man e lul. Da a mu banti en gba, gba, gba. Den uman, te u si taki san a de ya tok, a man fu u. A libi, a libi anga u, a wani gi a wooko lai. U mu e bai den baton enke mi. A palo fa fu den baton fu mi. Mi abi wantu gaan baala wan so. Te mi weli den na a neti ape, a man fu mi mu sabi taki na san fu a kota e mi taki a wan soki. A nái wooko. Plus a so mi e sidon. Tof, tof. Na a sutuu tapu e. A mu kon seefi seefi. Te i si so a gi mi wan pikin moni. Te i si so a go waka. Te i si so a no libi a libi enke fa mi be wani a ini a osu ini a momenti de. I nái feni soki. A te mi wani, dan mi e meki pipi taampu, dan mi e teki en zaza, dan mi opo komoto a mi didon fu mi. I nái holi neks. A ná bobi, a ná bosi, a ná fleiri, neks. Na a tiki ne mi e teki. Lobi, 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 wi o bigin o. Mi de, mi de, mi de, soso lobi e go miti u pe te u de. Lobi gi u te na ten. Lo de Calpol di antibiotique de tyen tyen anga den stop tablet. Lobi e go miti u te a Saanan. Lobi e go miti u te a Faansi. Lobi e go miti u te na a se fu Soolan tapusei, ala den peesi. Big up e go miti den Saamaka sama fu mi te na ten. Soso lobi gi u. Odi e go miti den na son rechtstreeks. Soso lobi gi u. Odi. San i kan e suku anga bede. Soso lobi e go miti den famii fu mi mma Kumpaisi anda. Lobi e go miti u pe te u de. Odi gi ala den Mongo uman anga den man, den Calpol di antibiotique, rechtstreeks te na Nickerie. Lobi gi u te na ten, den Saanan uman, den moi uman, den modo uman, Gadu, mi no wani wenki u. Soso lobi gi u te na ten. Yu á wani a uman fi i moi, weli fu teki fonfon. A betee i pina tan ape, bika efu na mi i kon, mi á si enke yu o gwe nyan tu pasi wan wiki. Bika san mi o gwe foiti kaba tu. A ná mi o meki, a ná mi o taigi i moo taki i mu sabi taki i mu de a wooko. Constant i abi fu e wooko fu go teki a moni kon gi mi, ku fa mi e naki mi ain. Dati wani taki mi mu abi moni fu poti den sani ya. Dati wani taki mi mu abi moni fu bai a sani ya poti a mi ede. Da yu o kon sidon na ape, da yu e luku mi. Da fa wi o nyan? Eh? Fa mi kisi mi putuputu sikin ya, da fa a sikin fu mi gwe baka? Bika da i nái gi mi wan moni fu mi bai wan toto sani. I tyari en ye. Ondoo fa seefi den e taki yu á mu luku a moni, na lobi i mu luku. Mi kan nyan lobi? Di mi o teki soso lobi, na lobi ne mi o nyan. Na lobi anga wataa mi o gwe nyan. Da mi e sikin a mi ede, da mi á man feni wan pikin toto fu mi fu mi nyan. Da te mi de ape anga mi so a kita, bika soso wataa mi diingi. Da na ape yu o kon taigi mi taki mi mu gi i beki. Da den sowtu man enke yu a giili. Na ape yu e wani beki. Taampu taampu soki. Baikon soki. Wataa soki. La plage, ala sowtu peesi i wani a soki. Ma i ná o gi mi wan 10 euro fu mi wawan si a uman di á fon yu ete, a misi i. A mi a bom kon a kisi. A kamina koko. Da a be lolo en moi te a kaba poti na a bedi sikisei wakti. Anga a Sineisi sleper. Direct i be e feni wan wooko. San na 400 SRD fu go bai koosi, na onten moo, na onten fu a goontapu ya. A sani di mi weli a mi ede ya, ne na 400 SRD, da on yuu mi o weli a koosi, da a penepene mi o waka go na a dansi. A so sikin mi o waka tu. Mi de moi mama, mi de, mi de, mi de moi, ai go soso lobi, mi de e kwali anga pinasi ya. A uman fon mi, bika a nái gi a uman moni, ne a uman fon mi, ne a o de ape e suku taki a o towe a uman. Towe i kon teki dede. Kalambi, soso lobi, lobi e go miti den fan fu mi. Lobi, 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 lobi. Kalambi, taigi mi efu i nái gi uman moni. Tide na wan gongosa toli wi e gi tide. Wi e gongosa pikinso. A man á sabi fa fu fon i. San mi e go du anga 400 kolu? A wan sani na fo namo mi o bai. Mi anga wan paki tomati. Ai, no, no, i pina no. Oh. Da te i pina so tu, problema á de. A so meke i mu e de anga wan uman di enseefi man abi tu. Te a man ná abi na a momenti de, na yu enke a uman mu abi. Omdati yu gwenti go suku en tyari kon, problema á de. Ma efu i denki taki munde fu te sonde, januari fu te desemba i nái wooko, da a buku saka wan mu e komoto, problema á de. Mi e aksepteri i. Ma i mu sabi taki mi o meti i tu. toch? Merci, Dwaisha. Soso lobi, lobi, lobi. Saka den arto kon gi mi. Meki mi si den fan fu mi di lobi mi. Tide mi taki mi e go live enke fa mi e si son sama. Soms den e de anga 20 sama namo, dan den e gi toli, a e bun, a e puu fufeli. San na a moo bun posisi fu nyan wan man? We, mi dati, a moo bun posisi gi mi fu mi nyan wan man, a te a man fu mi taampu, da mi sutu mi kini na doti. Ne en na a moo bun posisi. Dus a mu e oli mi a mi ede, mi mu e man e booko mi neki e go e kon, i sabi toch, mi e de frei. Èn leti enke fa u sabi, u e si taki a nosu fu mi a nyoni kaba. Dus te mi go anga baka, mi mu e man e boo. Ma efu mi de ape na a bedi tapu fasi fasi so, no toch, winta á man pasa fu mi boo frei. Dus mi lobi te a man taampu, da mi sutu mi kini, ya. Da mi e man boo bun. Mi e nyan en bun, plus mi e boo bun. Mi ná e tyai go begi, o sowtu mi seeka fu a meti. Soso lobi gi u, te na ten de schat fu mi, lobi, lobi. U sabi na wan sonde ne we e pasa. A ná fu sama kon kwali ya, no, na u na u e gi wan pikin toli. Da sowtu toli mi be wani kon gi anga u. Iniwan sama mu libi en libi enke fa a man, u mu aliki fini san mi o taki. Kalambi, iniwan sama, a palo kon kii a fenti ya gi mi, taki a bigin taki taki a mi yesi kaba. Yee fa a e bali, a toto safu. O, da u o nyan, u o nyan. Mi o de fu teki a live kaba, da anga e kii mi. Oho. Beina mi dofu. A bunkopu Sineisi fenti ya e bali go a mi yesi so. Na den sani ya meki mi e taigi taki, fi i ná a moni, mi o meti. Di mi o abi wan man di abi wan pikin sokelte fu a tyai wan pikin moni kon gi mi, a o bai wan airco poti gi mi a mi fosari toch. Da i de ape baka, da mi e gi i beki. Mi e boli gi i, mi e wasi, mi e meki pikin gi i. Da fi i kon gi mi fo barki a seri dei fu mi go a dansi, da yu e siki a ini i mason so toch. Yu e soso lobi. Da a toli di mi be wani taki, u mu aliki fini ye. A safu? Oké. Eside na wan show be de toch. Eside. Lai wata, wan pikinso wata, da i sa laki a faya ini. Toka, mi de anga mi kabeti a ini mi mofu ini ya. Mi ná e nyan anga kabeti. A soso kali yu o tyai kon gi mi, mi ná o man kaw en. Oké. Eeye, a toli di mi e taigi, mi o go dede anga wan. Eside show be de, u sabi taki show be de. Sama be sa taki show be de. Fa den be e kali a man fu a show di pe eside. Kon u taki a disi, kon u go sa gawgaw. Mati kiya kala anga san sama ná e yee. Sama be sa taki show be de eside. U be sabi? San na a show di be de eside? U reageer gawgaw, kon u taki fosi sama yee u, den o kon kuu. Meisje. Hey, eside show be de. U sabi omen dunsu sama be de na a show? Mi á wani wan kon. Da gaanse fu den ye, a ná moni den abi so, ne den go na a show. A dii sowtu categorie go na a show. Eside mi luku sani te, den mi taki, eeye. Dii sowtu categorie. Den wan di abi den moni, den di e wooko, den di man permet fu pai go a ini, ya. Categorie. Den di a wan di abi den osbi, den di e pai gi den, den di e gi den a cash and carry. Eeye, den be de ape. Den wan ape, i sabi toch, den feni wan pikin moni fu den. Oké. Meisje, da a abi a categorie. Den wan den di go yuu moni. Anga Gadu, efu go nyan toli fu go a ini a dansi. Den be de. Mi á wani wan kuu. Mi luku sani te, den mi taki, eeye. A goontapu di den meki u kon ya, wan bomo e dede. U bomo e libi gaandi. Da te u be doo 100 yali, da u be o bigin baka a nul fu kon baka na a yali. Da kande u be o go e kisi son fusutan fu di u be libi na a ten di u be de na anda. Taki a ten di u e kon na a taa ten de, u á mu de so moo. U abi fu kengi a mentaliteit. Want efu na a ten di u de, ne i ná abi bepaalde fusutan, da di yu o doo na 100 yali, a sitaafu fu u di bomo e de moo enke fu dede. Da a bomo de taki u be bigin baka na nul fu go doo baka na a barki yali. Dus a so u bomo e libi na a goontapu. Dan son sani di un ben o go e du na a ten fu un ya go doo na 100 yari fosi un bigin baka, un kisi a sitaafu fu un bigin baka. Un ben o kengi a manii fu un, un ben o kengi son libi, un ben o tyai en waka wan taa sowtu fasi. Asafu, iti wan pikin water fu a meki sous. Iti? Mi ben poti wan tomati ape, dan i bangi den go. Mi mus nyan buya, na te mi kon, i si den tifi fi i fa den taanga enke aye. Den tifi fu mi no taanga so, a te mi boli, mi e si taki te i boli, a yu e bali taki Asafu, dan a mu de kinya, kinya, kinya. Maki en so, ma tanda. So. Bonjour, bonjour, soso lobi. Dan a mentaliteit de toch, dan un ben o teki en waka wan taa sowtu fasi. Mi taigi un taki tide a gongosa toli un o gi. Mi go na a show eside. Mi komoto te a Cayenne anga wan pikin pooti moni fu mi, fu mi go na a show. Dan i mu luku taki mi na wan categorie uman, mi e wooko. Mi e meki job. Ala sowtu sani san mi man du, mi de tapu a hustle. Ma toch a ben dii gi mi fu mi ben go na a show. Dan mi ben abi fu accepter wantu sani taki, oké, efu yu o go na a show, di yu o kon doo foto, den bigi ten sidon san yu e go sidon e diingi cocktail na den dii peesi, mi sabi taki a moni san i kon gi en, i ná o man go de moo fu a weekend di i kon pasa. I wani moi, i wani kengi fesi. Dati wani taki yu o go plaki ede uwii. Efu mi o go plaki ede uwii, dan i mu luku taki efu mi o go sidon nyan wan pasta, mi ná o man go nyan a pasta. Want a moni di mi kon gi en, mi ná abi a moni fu go nyan pasta, mi ná abi a moni fu plaki ede uwii, mi ná abi a moni fu poti nanga, mi ná abi a moni fu e poti a moi ain fu en, mi naki en gbaw, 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 gbaw. Donc, a ini den sani de di mi teli gi yu ape, mi abi fu choisi. We di mi á sabi plaki uwii fu mi kengi a fesi fu mi, dan mi dati, mi teki a plaki ede uwii. Dan wantu uman taampu a mi se, di mi de na a live. Dan luku fa den e booko kiki no. Den kowlo. Un sabi fa den e booko kiki? So meke te mi opo mi ana go a tapu fu mi fanga den video, fu mi fanga a singiman gi a meisje fu mi. Dan den e meki enke den, fa den e kari a sani, selfie, den e snap denseefi toch. Dan den e meki enke na denseefi den e fanga, a ná denseefi den e fanga seefi. Na fu den mu taki un luku a bigi ten uman, un luku den nanga fi en. So meke mi á poti nanga. Dan den e fanga e kon na pe mi oli so, a telefon, bika anga a syana ya mi e wooko, dan den e fanga e kon. Ma san den á sabi. Mi pai go wan bun dii moni, bika a bari kero fu de a fesi. Sondee bai diingi, te mi bai wan pikin bata wata diingi. Den dati baka fosi mi diingi wan win. Fu mi geniet fu a show di mi go a luku ape, bika neks mi á be e fusutan. Ma a di na wantu poku mi gwenti e aliki den e dansi, dan mi e singi e dansi, ma u akisi mi efu mi e fusutan san ai taki. Neks mi nái fusutan. Ma fu piisii fu sikin, mi e si kon poti a fenti baka mi e dede. Piisii fu sikin, dan mi e go e doidoi anga den pikinso na ape fu luku sani anga en, fu puu stress fu sani. Ma a ten de dan den e booko den kiki, e fanga e kon na a se fu den nanga fu mi taki gaan Gadu, luku a bigi ten mei tu, u e si a nanga fi en. Ma a sani di den á sabi. Den á sabi taki a mamanten ya, a moni di mi be mu go poti nanga, ne mi go bai 1 kilo pingo fu mi boli baafu. Anga 1 kilo alisi fu mi nyan. Mi be o de fufuu. Yu e fusutan? Ma sowan di be taampu a baka ape e booko kiki, den go yuu wan pikin moni fu den fu den kon na a show. Di den o go a osu, den ná a neks a kasyo. Den o go nyan sosei ye. Den o go nyan kasole ye. Den o go nyan san den mu man kisi fu nyan. Efu den o bel a wakaman, meke a man bai wan sani gi den fu den nyan. Dus den e kon e booko kiki. Ma sowan don di den don, te i sabi taki i ná a moni fu go a show, dan i sabi san yu e du, dan efu wan sama gi i wan barki ero, te i booko kon a SRD, omen ai meki? 4000 SRD. Yu e feni wan saka alisi kibi poti a se. Toilet papier didi yu e kon e poti a se. Yu e feni sani fu boli. Momoi fu yu mu abi pikin. Yu e abi sani di yu e bai tetete poti a ini a kasi ini. Dan yu o luku taki a baya e go. Dan di a baya e go, yuseefi mu go. Want i mu sori taki yu na gendremeid, yu na stratimeid, yu e de a show tu, i bigin ten. Fa yu ede e waka e gwe na ape pe a show e kaba. Den ben e bali gbio, gbio, gbio. Moni den no abi fu stop bai sosation seefi o. Ma fu di den mu kon tan pe bigi ten, dan den abi fu kon de na a show. Gaantangi den wan de di yuu moni fu go na a show. Un mu go pai den paiman fu un, bika so un o yuu a moni kaba dan un o de na a show. Dan di un o kaba de na a show na ape, dan te sama o go e kon suku a moni dan un o go e lon lon e kibi, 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 kibi. Bika na omen mi luku anga mi ain dun, taki Gaangadu, a sama ya di bo mu go pai a sama ya, sensi di a e suku en. Den e gi mi den nen fu mi e bali, a den dei ya mi stop bali nen. Ne di a show ati a fesi ya. A ná enke a pai a paiman o. Ná enke a pai enseefi seefi. Dan a de ape dan a e booko kika sama tapu. A ten de i mu e tu, i mu e luku en. A weli fanafu ede fu te a doti. Miseefi á weli so. Mi pina pina stop a wan Sneisi wenki fu mi, ne mi bai wan bodi fu mi 50 euro. Anga mi koto, efu i sabi to. Mi tas kan dii. Ma den taa sani dati, na ape mi moni doo. Na ape mi e permettre mi. Dan mi e taki taki a yuu di yu e lafu mi taki den nanga fu mi den á poti. A pingo baafu fu mi a kaba boli dyoso, dan mi o nyan mi anga wan pikinso kwakai fu wan pikin alisi. Dan mi o teki wan parbo fu mi, dan mi o diingi. Mi á poti nanga. Di a man e kali a prijs gi mi fu poti nanga te kaba, mi taki Gadu. Tamaa mamanten san mi o nyan? Dan a moo switi wan na mi anga mi sisa go. Mi kaita be bai kaba, dan mi taigi mi sisa taki mi dati o de te a fesi, ma i dati fa i de fi i o go e kon e kon a ini a dyari ini, dan mi ná o abi ten fu go bai a kaita gi i. A taki oke. Dan mi o teli a moni gi en, want di u o go doo na ape kande u o naki panya. Ne mi teli a moni gi en. Di mi gi en, mi gi en 12 barki. Ne a taki san, mi taki a fi i pai fu a show, dan mi o gi en now fu du fu a diingi, fu a bai den diingi sani fi en. Ne a luku mi. We, a sisa fu mi, a e kisi 150 SRD wan dei. Ne wan kodo show di i mu go luku. Ne mi gi i so wan moni. I sabi san na be a moo switi wan gi mi? Ne a man de enseefi. Di u go na a show, a taki go fii a ini se. Mi o luku fa ganda de. Dan mi o sabi efu mi e kon a ini se. Hei! Di mi komoto mi e suku a sisa fu mi, denki a de a ini se. Pe a de? A de a doose fi en e booko e kik. A á kon a ini a dansi seefi seefi. A sma denki taki tan 150 mi e go e naki constant, munde fu te sonde. Dan mi sisa gi mi a moni ya fu mi pai wan kaita go a ini a show, a be o switi gi mi fu be kon niti. Ma en denki, en kon gi en denki taki mi o pai go a ini a show fu 2 yuu langa kon niti. Mi meisje, a mu bai vanya. A mu nyan. Dan a moni ya, di na bijna na 7 dei wooko fu mi. San i si enke mi o go du? Mi o de a doose kon niti fu a show. U si fa a kon anga wan switi denki. Enseefi privé enseefi, taki a ná o go a ini a sali ini. A o de a doose, a bai wan bii fi en, a bai wan pikin sani fi en, ai luku sani anga ain e kon, ai Dan son uman, un nái de anga a denki taki Gadu, den dei di pasa ape mi ná a wan sontin. Dan efu a man ya gi mi wan, kon taki wan 200 euro fu mi, o Gadu. Iye. Apalo, opo wan pikin, wan bii gi mi kon mi diingi kisi wan pikin miseefi. Tide wi o gi toli mi anga den sama. Tide wi e go go san wi o taki sama sani tide, pikin sisa. Den pikin baala fu mi, efu den gaanwan, den gaansisa, wi o gi toli, wi o taki sama sani. Efu sowan be e de anga a denki taki efu a man ya gi mi a 200 euro ya, di mi o booko a o meki aiti barki, 8000 SRD. Gadu, mi sa du disi, mi sa du dati, mi sa du so. A be o sidon denki moi fosi, da a be go na a show. Ma i sabi sowtu toli mi e kai kon anga u. Na a toli fu te yu e luku taki a sama ape e permettre enseefi fu du wan sani, da yu o go waka ne en baka, ma i no sabi a niveau fu a sama. Yu o go waka ne en baka, want i wani sori taki, oho, miseefi sa man go de tu. Miseefi sa man go de tu. U be taki u komoto a bii yee den sama. Eside mi anga mi sisa komoto a bii de pisiten fu 5 yuu. Ala sowtu alcohol u komoto ne en, ma mi si enke u á doo wan. U doo 5 minuten, u si wan wenki, u stop bai bii. Ma u komoto a bii. Bika den dei ya mi e kisi kilo. Iye, yu mus luku taki Gaan Gadu, a niveau di a sama ape de tu. Mi man de na a niveau de. Èn mi man permettre miseefi bai a sani de, mi man du so Oi, san te yu tu, wantu leisi dati, teki sama o bel yu dadelijk, luku dya. Ala, ala. Den fan fu mi, un e si mi, un e yere mi. Un tapoter, un tapoter, un tapoter, un reageer, meki mi si taki un e de ape. Wan sama e bel mi namo, mi e kii a sani, a e bel mi namo, mi e kii en. Ma mi e toto en taki, dati wani taki dadelijk dan mi o taki anga yu. Un e si mi, un reageer, meki mi fusutan no, un sikiifi kon, un seni sani gi mi. A fasi gi mi even. Oké. Merci beaucoup, den sama den di e seri ato, mi seefi mi lobi un te ye. Mi no man taigi un pe te mi lobi un. Ye, a toli di mi e kon taki. Un e go kai, un o si fa un o go e kai a de pisi, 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 pe un o go e kai. Na o dingi ala mi o fika fu gi. Mi o dingi e poti kon a ini mi bedi, dan mi o seni en kon gi yu taki a e go miti sowan sama te a pe te a de. Meisje, mi nái man taki anga a kabeti a ini mi mofu. Te mi mu e taki anga a kabeti, mi mu e naki mofu. Fu soso fu di mi á mu kori a e lafu anga bokote. Mi dati e no man moi. A sani ya o kii mi, kon ya o si mi e taki moo frei. Wanda. Ye, mi á mu e daai kon so namo fu e si a bokoti fi. Mi mu o taki moo frei. Un teki mi a ini lobi. Èn lobi e go miti un pe te un de na anda. À la santé. Soso lobi. Mati e luku a patu. Ye. Dus son sani de ya na a sitee libi ne e du anga un. Da a sitee libi ne e tyai meki yu o booko a kondee fi yu. Sitee libi o meki yu famii dede. Sitee libi o meki yu pikin dede. Sitee libi meki te yu o de fu dede yu o pina fosi da yu dede. Sitee libi omdati yu o abi wisi. Yu o abi wisi. Ya mi towe den boomiki fu mi de anga den, mi wasi wan switi wataa fu mi. A betee pingre te un, te un, te un, te un. Ne na a sitee libi fu u. Yu e luku taki yu no man du en. Ma fu soli sama taki yu o soli, sama taki yu o soli, da yu o go du en. We fa mi dati de a sisa Erika, mi e meki mi moiti fu mi abi mi moni fu mi nyan. Ma enke fa mi taigi u taki, mi denki taki mi o palaki a uwii da mi ná o poti nanga. Mi no man poti a palaki uwii da mi poti nanga, omdati mi ná o abi a moni fu mi nyan tamaa. Wooko moni á pai fosi mi kon. Anga san mi feni wan pikin kplenkplen gi en mi kon. Da mi o wani fii miseefi gaan elite meid. Da mi o go poti a nanga, da mi o poti a idio uwii, da mi o suku fu go maquiller. I ná a moni, di i ná a moni kaba, san yu e go poti maquiller? San yu o go poti ain? Efu i man poti a ain, ne i ná a moni fu poti nanga, fika nanga a se. Ma no wani suku fini, omdati mi e luku taki a de moo pooti sama, a de wani moo elite moo sama. Fa mi o go bai a Sinesi yapon fu mi 15 euro fu mi kon na mi show. Da yu o go e kiki kiki kiki. Ma san yu dati, yu go bai a moo dii wan, a Guess a so a de, a Lacoste a so a de. Ma mamanten i no man nyan. Mun tapu yu e waka e lul, a sama masa yu o go e soki. Fu kon pai yu osu gi yu. Yu o go e waka e lul, fu kon bai sani gi yu fi i nyan. Yu nái denki anga yu fusutan. Ma a momenti san yu e denki anga yu fusutan, taki luku no, a omen ten mi no ben kon ini, ma a show ya dati tide na tide. Winsi tamaa mi o pina, mi o go na a show. Yu kan go, want i wani go kon fi i, i wani go libi i libi, yu wani go tyele, yu kan go, ma mamanten. Te i ná o abi a sani de fu nyan, no go lul buurvrouw, no go lul buurman, no go beli i mma stori, no go suku a sisa, want u abi wantu libi fu u. Te angri bigin kii u te u wani waki, da u e meki enke a sama u e go luku. A ná luku u wani go luku a sama so. Na angri e koti u boi, na waki u wani go waki a nyanyan fu a sama. Da yu o go sidon ne fuku fuku mamanten fu di sonde, siibi e kii yu, ma toku yu o de ape omdati i wani a nyanyan. I ná abi a moni fu bai en. I koni anga a taa se. Yu e fii iseefi bigiten. Yu e fii iseefi elite. I ná abi a niveau fu elite. Yu no sabi san na a wortu san wani taki elite. Ma i wani libi a ini elite. Da i feni taki a bun. Te i no man libi en, yu mu sabi en. A ini i bofu ati i mu man taki Gadu, mi á man. Ma mi wani. Da i kan du ete. Yu o taki a man nái gi i moni. Ma efu a man gi i wan 3000 SRD, efu a gi i wan 100 euro, efu wan 50 euro, yu mu luku san anga san i ná abi da i bai. No libi pasa san i ná abi. Fa mi e taigi u ya, u ná o wani de na a life, u o wani e lon e komoto. Ma na libi san mi libi, dan mi e kon taigi yu taki, a yuru di yu o kisi yusrefi toku a lati. Son uman de ya e feni moni dyow, dyow, dyow. Son uman de ya toku a man fi en e gi en moni bunbun fasi. Bijna ala mun, a man fi en e gi en kande winsi wan, efu un teli a ini SRD ini, dan kande a man e gi en winsi wan 20.000 SRD. Efu un teli a ini euro, soms a man e gi en te anga 1000 euro wan mun. Boiti a moni san en dati e feni, boiti en wooko moni, boiti en pikin moni san a e kisi. Dan mi kan taigi yu taki a den sama de e yuu moni. Mi kan taigi yu taki a den sama de, te mun tapu den nái abi moo. Omdat den nái kobroiki den fusutan. Te fu kaba fa yu o tyai en waka. Yu o gwe ogri taawan, yu o gwe dyalusu anga taawan. Fu saide? Bika a taawan tu, di a kobroiki en fusutan enke fa mi dati de ya. Dan mi o taki Gadu, a mun ya mi o feni wan 2000 euro. Oké. A 1000 mi o pai fu mi wagi, dan a o fika 1000. Oké, tu barki na fu mi geniet mi anga mi man, hè. Dati wan, un á mu e feegete taki mi abi mi man. So, mi abi mi man, mi mu geniet fu mi anga mi man. A so seefi tu, te a feni abi fu gi mi, kati a gi mi, mi nái gi en no kapasi soki. Fu si fa mi ati e boon te a de a go a tapusei te di a kon. Ne a gi mi gowtu. Mi soki en te, mi no man taigi u. A mamanten, ala mi agbaya, a be e nyan mi. Bebe, mi no siibi a neti, mi alaka e nyan mi, ala ya fu mi e nyan mi. Mi e taki ma san du mi Gadu, tifi mi ná abi olo tifi e nyan mi. Ma mi kaaki e ati mi, bebe, mi nái fii bun, hii neti mi á siibi, mi kaaki ya e ati mi. Da fu saide a kaaki ya e ati mi? Mi be feegete taki di mi si a moni. A switi gi mi te fu si fa mi e opo mi bek fu nyan a toli fu a man fu mi tu. Mi feegete taki na winsi wan hii mun mi á be nyan en. A moni daai mi ain. A daai ala mi ede. Mi nyan en te, mi plus na be de aki wan pikin short fu mi, mi no wani wenku. Mi nyan en te, mi nyan en be sidon a TV fesi, we luku TV. Wo si enke a kiko wan no kik. A sidon, mi kaba boli te a man gi a moni ye. Mi o kon na a toli anda baka, ma te a man gi a moni. Da a man sidon, mi boli, mi puu nyanyan poti gi a tafa. Hey! Mi weli moi netjes, want mi si taki a komoto a busi, mi o feni wan sani. Da di a kon, da a gi mi wan pikin gowtu taki, ben kon a gowtu ya, den si a fi meki wan sani fi yu. Ui! Mi á wani wenki fu si fa mi e seeka tetete. Mi weli wan pikin moi yapon fu mi, mi puu nyanyan gi en moi te a kaba. A ten de mi e fii a moi, mi e fii a sexy. Wan sani no, a moni de, a krasi mu subi. Toka, app kuku da e taigi taki mi de live. A moni de, yu e fusutan tu. Ne mi e fii miseefi te. Mi gi en nyan moi te u kaba, u kon sidon now, we luku wan film a TV fesi, ne mi go a ini ijskast, da mi go teki tu yoghurt, meisje, mi no wani wenki, wan taki fu Dani. Dani taki ne en sikin fesi, ma mi dati a ne sikin fesi yere. Di u sidon. A man sidon go luku, a e fii enseefi. Bika pe go mi si pete de baski mi su. Ye, ne a sidon. Meisje, ne ya u poti yoghurt gi mi a mi mofu. Ne mi taki mi no wani yoghurt a mi mofu. Merci, Gary Man, fu kado. Bika pe go miti pete de. Yo, saka kado gi mi. Ne mi taigi en taki mi no wani a yoghurt na mi mofu. Ne o sabi pe a poti a yoghurt gi mi. Hey! Di a aksi mi taki pe wani, ne mi taki mi wani ne en toli ede. Gadu, da den taki a wan krap. No, hey! Fu di u be taki a inga go anga baka kaba. A oli a tiki. A poti a yoghurt ne en tapu gi mi. Tau. Ui! Ha, mi feegete taki a hii mun mi á be nyan toli. Boi, mi leki en go, mi leki en kon, mi nyan en, mi tyupa en, mi sani enseefi. Tuwi, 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 tuwi. Mi teki mi tongo. Mi tuusu en go a ini a olo. Mi e soko enseefi tow, tow, tow. A ten de mi e denki taki gaan Gadu, da a moni de. Sama taki i ná o soko enke fa a wani. Di u kaba de, mi taigi en taki bebe, unfa san i be o du? Fu di u be taki ya, a dongo mi langa ten, want mi de uman enke mi ya na switi beki mi lobi. Mi no man anga den taawan, want mi a Gana e weli gawgaw, mi e kisi kampu. Da i si a beki, mi kampion, ne mi kisi diploma fu beki. Ala sowtu fasi mi e gi en. Te a weli mi ati, da mi abi wan special beki e gi en taki dati a fa mi kon kral. Te a weli mi, i mu kon gaw. Da mi sabi fa mi mu pii en gi en. Mi e toon te i poti, i sabi te i poti a siiba. Faya a panti a faya, da i poti a siiba, da i kakati. Da te mi kaka en kon gi en baka so tu. Te a tuusu en go, mi e taigi u taki a nái doo 1 miniti. O, koki en na ya, a nái doo 1 miniti. Fu di u be taki ya, a fusée, a sipoiti en gi mi langa ten. Koki en aki mma. Oké. U yee? Da san na en meke a kaki be ati mi? Omdat mi nyan a toli a bigi. Da fu saide mi nyan a toli a bigi? Omdat mi si a moni. Te yu anga wan sama e libi, a taki san a de ape na a man fi yu, na yu uman de ape, a mu e mai gi yu wan pikin kumikumi. A winsi a no abi ipi, a mu e mai gi en. A winsi a e luku taki yu e wooko, a mu e mai gi yu wan pikin 50 euro. Merci, Richel, merci beaucoup, c'est très, très gentil. A mu e mai gi en. Da yu e fii a piisii fu libi a libi anga a man a ini a osu ini. Efu libi a libi anga a uman a ini a osu ini. Bika u kan taki den man, ma den uman seefi no tan a baka. Den uman seefi a man e gi den a moni, ma den nái libi a libi anga a man. Fa i wani a man du? Efu i sa taki a man e gi i wan moni, te mu tapu efu na san i wani a e bai gi i. Yu e pina pina e nyan. San na a paiman fi yu di i mu gi a man? I si enke na meki pikin wawan? A ná meki pikin wawan. Ma a libi fu uman anga man a ini a osu ini, dati ai fanowdu anga wan pikin plus. Te a man e libi a libi anga yu mama piisii anga en baka. Yu mu man meki a man fi yu e fii big up. Yu mu man meki a man e fii taki gaan Gadu, a uman fu mi ya ai waardeer mi. U e fusutan mi, u e fii mi? Ma yu e wani a moni, ma yu no man libi a libi. We san i wani a du? Juffrouw abi fu kon. Fa u de a leba fu mi de, mi anga en mu go wan live fu mi akisi taki, san a den juffrouw di e waka e kon na a pasi, on fa seefi? Efu juffrouw e kon, da meester seefi o abi fu kon ini a olo. Eh? Dati na wan live mi anga en abi fu go. Meki a kon piki, bika a o de fu mi wipi en anga wan man di kan na a live ape, da ala a live stop. U e fii mi? Da te mi e taki a moni taki, te a man gi yu a moni, yu mu koni. A ná ala a moni di a man gi yu, da i lon go dya kasoro uman e fon pe go bai koosi anga ala. Yu mu abi pikin kibi olo. Efu i bankrekening na pampila e kon na a se fi yu, na yu adres pe yu anga i man de. Yu mu abi wan di e go na adres fi i mma. Nownow u nái de barki procent taki moo taki te u anga den man e libi, u anga den man o libi fu te dede. Èn son man, ai lobi i te, ma i si te a moment di u o paati, ai piki ala den sani fi en teki baka. Moo moo na yu anga en tan na en osu di a bai anga en moni, efu a bow anga en moni. Yu á mu denki taki a man o fika yu a ini a osu ini bika yu anga en abi pikin. A o poti yu a doo. Efu yu abi a koloku de, ne a fika a osu gi yu, teki en fu bigi. Meestal ma yu abi koloku. Bika soms winsi a fingalinga de na ana, feti u e feti te da i feni en. U e fii mi? Ai go a ini u toto ini. Eh? Da u mu e abi a moni taki, san de, a man ya, a moni di a gi mi ya, a gi mi 1000 SRD tide. No go tan pe bigi te go plaki uwii anga ala a moni. Kibi wan feifi barki fi yu a se, want a dei di a faya o leti, yu mu man abi. U e fusutan san mi wani taki? Ma efu yu e luku na a sitee libi, da yu o taki, o, Showko. Da buurvrouw e go, meestal a neti fu mi san e fii enseefi, mi o soli en taki miseefi tu mi o de ini a show. Da i lon go bai sani brrr, da i go de na a show. Tamaa neti, kande go luku neti abi tu dii man e gi en moni. A abi en bunbun wooko. En man e wooko a wan bunbun peesi. Yu no sabi fa ai du, ma ai du. Da di neti o go e naki taanga fu a abi en moni, bika i dati sa abi fi yu, ma i dati e poli ala fi i. Da u abi wan libi fu buudu, mi no lobi na busikondee sma. A baaka buba ya, winsi na nenge, winsi sani, ma a abi a sani di den e kali baaka buba. Da u o go lei taki a sama a cocaïne ai tyari. Efu u o lei taki yu abi winsi. A moment di yu e meki moiti fi yu abi sani ye, yu di e kisi a moni fi yu moo mi, da yu e poli a moni fi yu, want a teitei futu yu ede, da yu e kisi a moni fi yu, da yu e poli en, da mi dati di e meki moiti, e puu mi sweti fu mi feni fu mi, da mi e bow miseefi, da yu o taki mi abi baku. I nái luku moo. I nái luku moo taki a frow de e naki taanga. Efu a man Perosol taanga. Merci mon cœur, merci beaucoup. U nái luku dati. U nái luku taki fa a de ya baa. Mi de pooti pooti baa, ma den ten ya mi á kisi moni ete. Wan sama e steun mi. A moment di a sama gi mi a moni, boi, efu a gi mi wantu dusu ye, boi, mi o bai sani fu wan feifi barki ye. Da mi o kibi wan dusu, da a taa feifi barki na te mi o pingi pion fu mi lon go teke. U nái denki den dati moo. Na soso direct stroom e naki u. Fa i meki di a baku a abi o. Na kroi a abi o, a tei a man ape te, da te a man go teki a moni te a kon, da na ala a moni a e gi en. Bika mi dati na, mi dati. Ne en de na a kaita fu mi. Mi a de a mi fesi bebebe. Na a kroi basi ne en sidon ya. Omdat u grun. U sabi omeni kawlo meiti a e libi anga wetiman, u no sabi fa fu teki a moni fu a wetiman. Eric, tapu den tu yesi fu yu, want efu yu kon yere a live fu mi ya, san mi e taki, da te mi o kon aksi yu wan 5 barki euro, da yu taki yu no e gi mi, want a so mi taki mi o gi yu mankeli. Yu dati a wipi mi o wipi anga san basi ala yu, da direct yu o abi fu gi mi a moni. Yu fusutan? Dus yu no mus kon aliki a live fu yu kon taki yu no e gi mi moni moo. Ye. Mi e si omen uman de a teki wetiman ya. Na fu pe den anga felo mi e fanga. A de anga wetiman. Na fu dati namo. Fu yu meki dogla pikin. Na fu ala dati. Oh, we yu o feni moni tu. Yu o feni moni tu. A gun di un gun, a don di un don, a sabi di un wani sabi taki den uman den di e de anga wetiman, te yu wani a moni fu a wetiman, te yu wani abi waarde fu wetiman, na sacrifice un e meki no. Un si enke a kon un o de ape fu di yu ben de mamanten, yu kaba kiin osu 6 yuu. Fu di un ben e taki ya 11 yuu yu kaba boli. Fu di un ben e taki ya yu kaba seti tafa, ne a wetiman o gi yu a moni fi en. A e poolo bika a feni wan uman di e gi en nyanyan. A feni wan uman di e wasi koosi. Di e du disi, di e du dati, a o poolo. Yu fusutan? Ma yu á mus denki taki yu o feni moo ipi moni. Na a kaita a o gi yu fi yu go bai nyanyan sani. A kaba na ape. Ma te yu de wan kapela enke mi, taki mi o daai tapu. Da yu o si taki mi o feni a moni. Ma sowan fu uman o moo den sani, den Ndyuka uman. Den nái man de na a kapela tapu. Den nái man de a wetiman tapu. Da a soso dogla pikin den e meki, da den sidon fu den taanga, den tei den futu. Den de anga wetiman. We mi dati, mi de anga wetiman. A ná fu wetiman kon tan e waka e saka pikin gi mi. A ná fu wetiman kon tan e geniet fu mi sikin. A ná den sani de wawan. Yu o geniet fu a sikin fu mi, ma yu o gi mi a moni. Da mi e tyari nen taki mi de anga a sama di den e kali wetiman, weti buba, da na ape a moni mu meki, da yu denki taki mi e siki a mi ede fu mi go teki wan pootiwan. Te mi tapu mi mu kisi wan sediki fu 15 barki, da mi o go teki a wan di e kisi a sediki fu 15 barki. Pe mi anga yu e go? Want un mu pai fu osu, un mu nyan, un mu koi. Da wan kodo pasi namo un o koi. Omdat un no abi en. Da mi e tyari nen taki a uman de anga wetiman, da mi e law. Ma efu yu ná e kisi 1 sens, da yu de anga wan wetiman di e kisi 15 barki, da yu bingo. Want yu á ben gwenti kisi sens. Da efu te mun tapu a gi yu wantu barki, yu mu teki en fu bigi. Ma un mu sabi taki a ini a goontapu libi di un de nownow ya, a ná soki anga lobi un wani de. Moni de a ini a toli ini ye. Un ná wani teki en, surtout den manengee, te den ná e wani gi den uman moni kaba, da den ati e bow. Ma moni de fanowdu. Moni e du alles. Fa mi de ya, mi no man bai lobi anga moni, a tuu enke fa un e taki en, ma un lei. Yu e bai lobi anga moni. Want efu mi abi en nofonofo, ne mi e pai fi yu nai mi, a bai mi e bai kba. Winsi yu o kibi a baka taki yu á lobi mi, mi no e span anga dati. Want mi sabi taki mi e pai fi yu nai mi. Na bai mi e bai lobi. Da efu wan sama kon taigi yu taki yu kan abi moni te tin, ma moni nái bai lobi, a lei. Un sabi san moni nái bai. Te yu abi wan taanga siki di data no man puu seefiseefi, da moni nái bai en. Ma te yu abi wan lekti siki di data man puu, ma a pai mu pai en, da moni e bai dati. Un e fii mi? Den fan fu mi, un saka kado gi mi, un saka arto gi mi, meki mi si taki un e fusutan. Den wan di nái fusutan o diipi komoto, solanga yu kon luku kaba kaba, yu mu naki kaba. Next one. Ma den wan den di wani un partager pikinso, un e gi gongosa toli tide, da mi anga den de ya. Lobi e go miti un pe te un de. Merci, Miss Khan, merci fu den kado. Na yu wan e saka kado gi mi fu den. Mi wani kado tu, luku ya, aliki. Ala mi sitee gwe. Te un yee a sitee gwe so. Un si a sani ya? Un e fii en, un e si en? Te yu si a sitee gwe so, un mu sabi kaba taki winsi wan fo dei, a toli no go doo na ape. Want te a toli go doo na gorge profonde, gorge profonde dati wani taki a go doo na a golingo, oh! Direct a e opo. Ma te un si taki a e tapu, mi sitee bigin gwe, a e de, a á go doo. Toli no nyan den dei ya. Mi ben nyan mi efu fu mi ben lon kon baka fu koli koli taki e ben, i ben sa go a foto, mi o go a foto ye. Ya. Ma den dei di pasa ya, Toli no nyan, dati wani taki a e de, mi skin a e de. Dan a o saka a kado gi mi, meki mi feni wan pikin moni fu mi go bai peliki na apoteiki. Soso lobi, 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 lobi e go miti un pe un de. Soso lobi, den fan fu mi. Den di e fusutan. Den man, den uman, den kalpel, den antibiotique, den tyatya anga den stop tablet. Soso lobi e go miti un pe un de. Un ná o lobi mi so wan o, ma mi nái span. Un saka kado gi mi, un saka arto gi mi, un saka san un kisi, iniwan sani san un kisi, un saka kon. Un fingi kon. So wan ati e bon. Ma i denki na a tu. Merci Gary, merci. Oh là là, soso, oh, na a boi. He, yu o seni kado ya gi mi te da Benny Miranda kon kisi fo ya. Sorry. Soso lobi, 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 lobi. Den wan e wani ya tu. Ma a tu e de fu taki. Te yu anga a man e libi a ini a osu ini, te a man e gi yu wan pikin moni, yu mu sabi kibi tu. Omdat soms a man o fuka, da te a fuka yu mu man yeepi en tu. A á mu e de namonamo taki ala yuu ten na a man mu e gi. A á mu e de namonamo taki ala yuu ten na a uman mu e gi. Dus a mu e de fu ala den se. Soms a man kan abi en moni te, un sabi fa mi kroya wetiman fu mi ya. Un kawlu a gun di un gun so wan fu un e feni taki ye, namonamo te yu anga wan sama e libi switi, un e fusutan useefi, da a mu de obia fasi. We, a ná obia fasi. Di a wetiman fu mi a teki mi tu. Efu mi taigi wan moni mi be e kisi. A ten de na be franc. Mi be e kisi 3000 franc. A o de wan kande feifi barki, feifi barki euro. A wetiman fu mi a gaan moniman. A dei de a fuka te a ná wan moni. Da fa mi anga en bigin, ai bai sani gi mi, nyanyan sani. Pe mi be e tan mi ná abi stroom, mi ná abi wata, den sani de a wan pikin paanga osu fu mi. Da te a be e bai den nyanyan sani gi mi kaba, da mi e kibi mi moni now. Da di un de so baka wan seibin mun, da a man fu mi kon fuka. Want i sabi den sama ya, den sowtu model man ya, a ná enke uman ya di e pingi pingi moni. Uman ya pingi pingi kasi. Ma den man de a ná den model, den man de den e geniet fu a moment di den de. Da a mu pai wan sani gi a meisje fi en, wan crèche gi a meisje fi en. Ma neks fi en á man pasa, want ala ná wan moni fi en á be kai. Te vakantie e kon so u nái abi moni. Ná wan moni no kai ete, den no pai neks. Te a taki omen mi pai, da a taigi mi taki a mu pai 3000. Mi taki mi abi en o. Mi sa gi en fi i pai. A taki mi ná wani. Mi taki bei, ma mi sa gi en fi i pai. A taki no, merci. Mi go a osu, mi teki a moni, mi poti a ini wan enveloppe. Di a kon teki mi bakadina, ne mi gi en taki luku ya. Teki en da i pai fu a meisje fi i, fu a peesi fu a meisje fi i. Want a meisje a siki, da a wan peesi e luku en. Ma te mu tapu i mu pai. Te mu tapu a nái luku taki yu abi sani fu pai, efu yu á kisi moni fu disi dati. A sama di e luku fi en, i mu pai en moni. Da mi gi a moni. Na punt één o. Fu wan sama di te yu e kisi moni, yu e kisi moni pasa 1000 pasi fi en. Ne en mu kon teki a moni de fu gi i fi i pai wan sani. Fa u wani a man fi i? Fa u wani a fi i? A abi fu fii happy. Want mi no be mu de na a posisi taki mi kan yeepi en. Ma toch ne mi yeepi en. Da fa u wani a fi i? Da u si a ten di u dati e denki taki fu u anga a man mu libi, a mu e gi u san u wani, u mu e tyai waka fa u wani, da namonamo na a bonu deesi. U lei o. Mi á taki no mu poti yu switi kete. Want a puni te a langa a mu e switi. A mu e switi te da ai weti ain te da ai taki eeye, da ai babali o. Eeye. Ma fu taki go suku a libilibi kroi, fi i kon tei a sama poti na ape, yu mu abi baka fi en. Bika efu a dede, yu mu seeka fi i go tu. Yu libi ná o de bun, yu ná o tan bun, taa sani de fi i kroiman, mu enke fi i deesi. Want mi dati, a mi a kampion fu kroi. A so meke mi taki te mi e teki sama man, mi nái sitee teki sama man. Te mi o go na a man fi i, efu mi wani libi anga a man fi i, a ná a puu mi o teke, mi o libi anga en, mi o poti a osu taa, èn a o poti mi a osu tu. Ma te mi no wani en, da mi e naki en wan straki wan dei, efu, da mi e lusu en baka enke wan lawlaw sani, want a no mi type, a no mi model, a no mi smaak, da mi nái libi anga en. Da yu da yu o go e taki, oh, a be nái lutu no, ma anga en a libi seefi. A mi á wani en. A mi no wani en, da mi e saka en poti de. Ma te mi wani en, da yu mu sabi taki mi anga en nái sitee. Omdat a kroi, ne en na mi famii buku. Ná kroi fu deesi, want na a se pisi de wi o go koti fu paati. Ma fu libi anga man, hei! Mi abi technique fu koli yu nyan moni. Mi abi technique fu sori yu taki yeye, na ini a gaduman di de na a goontapu. Ala den technique de yu enke wan umanpikin mu abi. Yu mu lai den. Dan yu o si taki a direct yu e tyari en fu kroi. Un sabi taki a abi son uman anga man e libi ya. A uman nái waarderi a man. Même pas wan sens fasi a nái waarderi a man. A no sabi fa fu waarderi a man. Den pikin pikin switi toli di yu mu e gi a man na en yesi. Den pikin switi switi fasi fa yu mu e leki ete, dan yu e tusu a tongo go puu kaka na en yesi gi en. Den wan de den nái sabi den. Ma te mi wani a moni moo moo, mi si taki san a de, yu e soki mi switi plus yu abi a moni. Hey! A gaan tofi de. Te a doti dape, mi e soigi en gi tuwi, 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 tuwi. Omdat mi abi a famii buku fu a kroi. Dan efu yu denki taki na den e si mi o go suku gi a man fi yu de. Yu lei o. Mi beibi, mi shushu, mi lobi sani, mi lekker, mi ati, mi smak, ala sowtu switi switi fasi. Yu e tan ape te dan mi kon dan mi leki yu de, lalala, o fanafu mi de. Baka mi e leki fu tyai yu ede. A fi a ede fi yu pia moo switi gi mi baka. A abi sawtu sawtu mi e soigi en tui, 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 mi leki en. Yu kan sweti fa yu man. Yu kan sumee sweti wantu na a moni yu e suku. Fa yu si yu kon de, fa yu e de osu de. Yu no abi fu wasi, mi e gi yu wan switi beki. A si to taki a fi yu mi ná o leki wan sani, no, ala a sweti e saka go fika na ape. Ma fu teki ala sowtu fasi, fu poolo anga yu enke man, fu libi a libi anga yu enke man, moo so ande. Ma yu si a dei di yu o oli mi ati. Na a moo didibi uman ne en de ya. Mi tapu en gi te yu seefi e daai taki gaan Gadu na a libi fu a uman di, a man fu mi abi wan switi wan e taki. Merci beaucoup. A man fu mi abi wan sani e taki. Yu di mi anga yu miti, yu de enke Yesus. Ne yu toon Satan. We efu yu be abi uman na a ten de, fa mi á be o de enke Yesus gi yu? Mi be o de enke Yesus. Ma da te mi anga yu wani libi, da yu si taki yeye mi de Satan. Dus yu mu abi a famii buku, a kroi famii buku yu mu abi en. Da yu e man libi a libi anga a man fi yu. Da yu enke a man seefi yu e man libi a libi anga a uman fi yu. Ma efu yu denki taki yu nái libi a libi anga mi, da yu denki taki da yu o go e seni mi da, eyo. Eye. Bebe mi wasi ko, eye. Kon lolo mi wigi, eye. Kon bee gi mi, eye. Bee boli wan pap gi mi, eye. A ná ala sani yu o go e feni mi e piki, eye. Want yu nái libi a libi anga mi, a man e piki soso eye, eye, eye. Ma te yu e libi a libi anga mi, da mi e piki eye. O baby, ho, mi lekker sani, da fa mi ná o du en gi yu? Da fa mi, o bebe. Ya, kon a osu kon nyan, bebe, mi kaba boli, bebe. Bebe, mi de nownow ya, mi de na a bedi e baby, gaan Gadu osu. Den switi, switi, switi wan den e kai kon. Ma a gun fu son man, den nái libi a libi anga yu. Den nái saka a paki gi yu. Den nái sori yu taki yeye, yu a wan uman fu osu. Den nái sori yu taki yeye, yu a wan model fu den. Neks. Da den wani yu e de ape e kali den lekkernij. Yu e kali den switi nen seefi, den gun no kawlo. Da san na a sani di yu e meki den no? Ppa, switi pap, lekker pap, tide neti a problema. Da san yu e meki den no? Yu á sabi taki a uman poolo, ai poolo anga yu, fi yuseefi mu go a ini a game ini. Efu a uman e kali lekker pap, lekker switi, lekker dati. Da yuseefi den tai, da yu taki, oh, lekker o neti, da san o bi o. Yu mu pee menge tu. Ma a de ape e go e kali ala den lekker, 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 yu de ape yuseefi tu. Peesi fi yu de ape, a ini a felon ini, taki gaan Gadu, a frow fu mi tide a problema. Da yu o go e de ape, ho, yu ná abi fu komoto gi mi, a mi pasi den anga yu sani. Son man e de ape, da a waka komoto fi en gbangban. Son man e de ape, e weli wan sexy paki gi enseefi, da e lontu. Efu yu sexy fu a mu kon naki yu na yu belo. Efu na benki yu e wasi, yu e wasi a benki, ma yu e kaka. Mi dati mi e kaka mi bakala sita, da kampu e kisi mi. Mi taki oho, na fu di mi e poolo gi a man ya meki kampu e kisi mi so. Da yu ná o kon lobi ana fu mi fii switi. Fa a switi libi fu osu ini o de. Un sa e de seriusu a ini osu ini so, mi anga yu na uman anga man kaba. Mi kan e de seriusu namo anga yu so. A no kan. Pe seefi mu e de a ini. Soseefi tu te yu kon a osu, efu na wan pikin 2000 SRD yu abi ape, moni pulo mi anga en. Winsi na sani mi mu bai tamaa, a ná abi toobi, ma pee anga mi, kali mi kon meki un libi a libi. Meki wan waka e de seriusu, den pikin de ape un mu e de seriusu, famii kon un mu e de seriusu, omu kon un mu e de seriusu, yu e sase saka kon un mu e de seriusu. O yuu un o abi ten fu poolo uman anga man? O yuu un o abi piisii fu libi a libi? I si enke a te i gi mi moni namo, neen yu rei mi go a wenki bai sani fu baka wagi, i tyari kon saka. Dape a switi lobi libi de, fu mi e fii happy. Te mi didon na a sutu tapu, te mi luku felem, dan mi baka mu e los tron taki Gaan Gadu e si, a ben gi mi wan switi wan. Oho, Gaan Gadu, a man fu mi ben libi so nanga. Oho, Gaan Gadu, oho, mi lostu mi man. O pe a de, a ná te yu e gi mi moni wan nen. Gi mi a moni a de fanowdu, bika mi fanowdu a moni, yu mus gi mi en. Want efu yu no gi mi a moni, dan ben yu na a sani ede seefi a nái wani opo. Ma mi wani a lobi libi tu. Mi wani den switi wortu fi i, mi wani den switi libi tu. Bosi bosi mi a mi sikineki. Soigi mi finga meki mi e fii bun. Bosi mi a mi nosu, mofu a nosu mi bigi, a e bosi mi nen. Soigi a buba mofu meki mi e si taki eeye, mi de uman ete. Ma i nái soli mi moo taki mi de uman. Fa so, fa dede i dede, mi go weli mi gaan bigi buuku anga mi gaan bigi trui. Want mi si taki i nái poolo gi mi moo. Merci Dudu. Ye. Mi si taki i nái libi a libi kon miti mi. Da san i wani mi du? Mati, kon puu a piki, a bofo de gi mi, a pingo kon meki mi nyan mi baafu. Mi o go e taki taki ya te da mi dopu bun kai. A syow mi komoto, mi no nyan ete. We fi mi de fu anti fu mi. Den Calpol, den antibiotique, ai go a ini u toto, we fusutan san mi wani taki. Oh, oké. Da mi o gi u wan pikin pisi toli, na ape mi o stop en. Wan uman e libi anga wan man. Da u sasa, da a fenti ya mu dede, efu a fenti ya dede, u ná o yee a toli ya bun. Mi e kon. Da te a dede so, da mi e wani te mi e feti fu dede. Kon meki mi tesi a pingo, a sani ya, kasa ede, yu, mi sabi yu, mi sabi yu. Na a baafu mi wani tesi. No, a bun. Oye, ta. No, a weki. A isi no mu ipi. Beetje, hè? Oké. Mi doo baka, den skat fu mi. Den lobiwan fu mi. Boi. So, leti enke fa mi ben taigi u taki, a ná ala sama mi e man leisi fu piki den comment fu, bika anya. Mi e soki den kufaliki soki te. Da abi a kufaliki soki te mi e soki. Soms te a man fu mi sipoiti, mi wani en na mi bobi tapu ya. Efu mi bee tapu ya. Da soms te a sipoiti, da a pasa vrap. Soms ai gwe a ini nosu ini ya, go sutu mi anda enke hei bulu e wani naki mi. Da a pasa kon a mi ain ya, da a boo mi te mi e de waka e bali na a moi kela uman. Na i man bali taanga gi mi, mi e gi mi. Switi e booko mi ain. Ee, alisi de ipi tumisi. Yu kon poti bon gi mi ya, mi ná a tifi. Eeye. Boi, da a toli di mi be wani taigi u. Den libi ya, den di mi e kon e taigi u tapu a net taki, osu libi, fi i mu oli wan man, a ná wasi, boli, kiin namo. Ma mi á taigi i taki i no mu wasi, i no mu boli, i no mu kiin o. Mi taki a ná en namo de a ini a osu libi. Da wan uman anga wan man e libi. A anga en e libi, omen yali o, den abi gaangaan pikin fu 25 yali den e libi namo. Ma yu e abi wan manii fi i di a man nái lobi, di ai wani yu e kengi, ma yuseefi nái man fusutan en, want a man o go e kali i, da a o go e taigi i taki frow kengi pikinso, frow no disi, frow no dati. Oye, fika mi, go a den dagu fi i a Granada, a den dagu fi i a Granada, den moo buto, i go nini nini, na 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 na. Moo moo a mu yee taki i waka anga wan uman, moo moo a mu yee i meki pikin a Granada. A sani de nái stop moo so. Want fa yu yee mi e taki ya, luku so, di seefi tu yu anta a baka, a so mi e ligeli anga a man fu mi. Ma winsi mi e ligeli anga a man fu mi, binnenkort, a so direct baka mi e go a ini a lobi libi ye. Want fa mi e lobi a toli, mi e lobi a wan, mi e lobi den câlin, mi e lobi den bosibosi. Da te mi ati boon te, mi ati e boon taanga fu a mu kon boigi mi, fu ai gi mi den switi switi bosibosi, den sani. Da mi e pee beibi. Da a uman, te den e taki anga en, kaka kalenda e taigi en ala sowtu fasi, a no wani teki. Ne i sa san a man du anga en. A man abi en juffrouw a doo taa. Te a lei taki ai de a busi, wantu ten ne en anga juffrouw e de. Te a lei taki a de a busi en wanwan, juffrouw e teki pasi weli go dion, bai sani go tan anda e boli gi en o. Bika fa a frow fu osu de ape, ná taki a man go a busi o. En mma e de ape fu yepi en anga den pikin. Den pikin ya ná abi beibi. Ma noiti wan dei fu omen yali, 15 yali langa, yu man e wooko na gowtu busi, yu futu no doo na anda ete. Na soso a moni ai wani. Dati namo a sabi. Di a osu e pee gaan modo uman. Den anga gaan bigi ten telefon. Te i futu na te i fei fesi. Rei, rav4, e pee go a modo uman, e du disi, e du dati, go poti wempers, poti nanga disi. Mi no taki a no mu libi en libi, a mu libi en libi. Ma soms yu mu go a ini a busi ini enke wan sudati uman fu go luku pe a moni e komoto. Yu á man e sidon so namo, da a moni e kon a ganda. Yu no sabi den gaan deki kon saka di den e kisi, den busi yasi di den e kisi, den sani sani den di e pasa anga den man ini busi ini. Fa den e kali den wan de di den e soki anda? Den kabare di den e kisi e waka e soki namo. A o abi wan dei yu o soki kabare te fu wan pisi. Kabare law gi yu te anga kabare da yu e libi. A ná yu wani, ma frow nái kon, frow nái ferasi noiti taki eeye, san a de ya fa mi de a ini a busi ini ya, mi mu sabi fa mi o tyari miseefi ye. Bika, efu mi go siibi na a kabare ya, a te mi de ya te da frow dongo a bigin kon a da tapu. No, na boro go, da i boro gwe baka. Den sani de den uman nái sabi den. Merci Dudu. Den nái sabi ná wan fu den sani de. Da den e de namo teitei futu a foto ya. Efu fu Soolan. E pee go a modo uman. E weli sani, e soli den taawan taki mi man abi, mi man e gi mi, mi de. Ma a struggle di den man e struggle a busi anda, den nái sabi. Ma a be o switi tu, yu enke a uman ape, fi i teki wan quad, teki wan reis gwe go miti a man fi i a busi, fi i go si fa ai wooko. Fi i go boli wan pikin nyanyan gi en, bika winsi ai nyan kon, den e boli gi en, den koki e boli gi en. Ma toku a wani du fi en frow, ná wan fu den piisii de i nái soli a man. Yu e soli a man namo taki tyai moni kon a osu, yu e koni fu dati. We da san a man du? Ma a man libi anga yufrow. A yufrow di a man libi anga en. Un denki taki a taa peesi a feni? A ná taa peesi. A kabare a feni en yufrow. Puu en moi tyai kon poti a foto ganda ya. E libi, e libi anga en. Tyai a man de anda te da a o bel kon, da a o taigi en taki so anga so anga so. So anga so yu mu bai tyai kon ye. So anga so yu mu du ye. Da a frow e go puu a moni. Da ai bai sani. Da a nái seni den lai go. Na a frow de seefi e subi en wagi. Rei fu te na anda teki boto, aba go a quad tapu. Tyai den lai go saka gi en man. Gi en man wan bun switi bosi. Gi en man wan switi wan. Gi en man wan switi beki. Ala sani boli gi en, da ai lontu, da ai pasa dii neti. Da ai kon baka a wata. Un sabi san a du anga en fosi uman. Da un o taki a wisi. Da un o taki a kroi. A no du taa sani. Mu e kon a osu fi en moi tyai kaba. Ne a teki yufrow taa. Ne a poti a osu. Ne a teki yufrow, ne a poti a osu. San frow fu osu taki? A taki kabare muyee, anga deesi a teki en man. Bika saide a wan Saamaka uman, a nanga deesi a teki en. We fii mi? We fii mi? Na a libi ai libi anga a man. Yu no wani sabi pe a moni komoto. We no, don sama de a osu. Kabare muyee. A de a osu plus a de anga bee plus a abi pikin anga a man. Yu di mi anga yu e struggle ya, yu no denki fu wan dei fu kon luku mi na anda. Na soso wakti yu e wakti te mi á seni moni kon gawgaw, yu e wani kii mi. Saskia, yu no mu kon ye, want Gary o miti anga problem. Ye? Sabi en. Warderi a man fu a wooko di ai wooko, fu di ai sweti taanga fu tyai kon gi yu, yu mu sabi dati. Ma a momenti di yu nái sabi den sani de, da wan dei di a man o daai baka gi yu, yu o taki sama go a en man anga deesi. Yu o kali ala sowtu wisiwisi nen. Ma a ná wisiwisi nen. Omdat a man e libi a libi anga yu, ma yu nái gi en baka oto. Yu nái libi anga en baka oto. Yu nái libi anga en baka oto. Da yu o bali, yu o biti den finga fi yu. Manenge á taanga fu kisi. A gawgaw yu e kolikoli wan man kisi. Gawgaw yu e meke a man fii taki eeye, na en na a gadu. Ne en e meke yu boo, ne en e meke yu nyan. Manenge no taanga fu kisi. Na wi umanpikin ya e taanga, ma manenge no. Da a momenti di a sama e libi a libi anga en, warderi en, opo en, hei en, lesipeki en. Soli a gaandi, meke ai fii bun. Ma wi á sabi den libi de. Un teki mi a ini lobi, èn lobi e go miti un. Mi hopu taki un e pasa wan bun switi blesi sonde. Den wisiati-wan, mi e begi gi un o, meke Gadu gi un paadon. Meke a yeepi un aba den momenti de. A momenti di yu e fii taki san a de ya, wan wisi boofu-ati fu mi e kon nownow ya, taki en a boofu-ati fu mi ya, wan wisi denki e kon. Kali Gadu, da yu taki Gadu, yeepi mi aba en. Meke a denki de á kon a mi. Bika sama de ya di nái dyalusu. Ala sama e dyalusu gi taa sama o. Fa mi de ya, mi seefi san langa mi e dyalusu. Ma te mi dyalusu taki Gadu, na a sama de sowan sani, da un sa san e pasa. Da mi e taki Gadu, wai en puu. A sama de na en momenti, na en gloire. Meke a piisii fu a momenti de. Wan dei yu o kon de, mi seefi a doo fu mi o opo. Dan a denki den e komoto a yu ede. Ma efu yu fika anga en, yu o de ape anga en, yu o de ape anga en, te fu wan pisi, a ati fi yu di ben lebi, a kon baka. Dan yu o abi wisi, yu o abi takuu manii, takuu denki, takuu libi, a dati ne o subi a yu tapu. Dan yu o go bai sani, dan a so meki yu osu o booko, yu famii libi o booko, omdat yu o go suku wan kunu kon poti di yu no ben mag fu go suku. Yu á kontrole yuseefi. Teki mi a ini lobi. Soso lobi. Un no kali Saskia kon na a live fu mi, un o meki Gari no gi mi kado moo. Un o meki Saskia go kwali anga Gari te, dan mi no feni kado. Un si fa mi bali un. So. Gadu, mi gi yu tangi fi fa yu meki mi feni wan pikin pingo baafu fu mi nyan tide. Gadu, gaantangi fi yu soseefi. Den wan di á feni nyan fu a dei fu mi ben man si un, mi ben o gi un wan pikinso. Ma di na wan de sikise anga sikise, da Gadu gi mi paadon fu a se de. Ma mi ben sa wani paati a nyan fu mi, mi e paati en anga ala den fan fu mi, den di e luku mi. A nyan mi e paati en anga un. Meki blesi gi un, meki un feni moo moni, meki un feni moo lobi, moo libi, moo pikin. Den sama di ná e meki pikin, meki Gadu opo a pasi gi un fu un feni pikin. Want mi ya seefi mi